gutwara ebirengererio ebinge ebiana nake bikoirera barabu kobera barabuboka gutwara ebirengererio byo kubarusi na gutwara ebirengererio byo kwerusia obugima bono nigo bosemia bwarure gochia sebare gukwana na abaibori babo na kobaera emechando babwate ebunenchire yamo yogochia koene kiabuna nkwe mbari gochia kwerusia obugima nigo boigo abasayabo bakwaneirwe ekibabwente gokora naboigo bakwanire ekigikoirera barabu gutwara ebirengererio ebinge sebono ekanisa ya nyarako bagi kuboria abaegwe ribaga iryo koene kiabuna ngosanga bare ebirengererio byabo buna agotomanyo muri kito Wycliffe Orenge Asajinga kichinyenge abasaya nigo barorekanire gukira na kobera barabuboka ekera babwate mechando gutwara ebirengererio ebinge ebyane nake bikogera berusio bugima gwetera so konyagisumu na bego kwengenta bono litukolia rero nigo ebirengererio byabasaya byarurwe igoriye bikora byabasaya gukira ekera babwate mechando kwengenta kwaletire ishio nyingi sana mune orogongo rito rwagusi abasaya bange bakwengenta tutakwana kurwa ngoro yabo koteba chishira chiko barenga bono bonyora omonto nababwata obokongu kabisa lakini osinyuko kwete inono omonto bamenya tenere kuna venye tu our feel free kuongea na the parents the friends alafu ni venye pia sometimes you don't get people who can listen you and understand you so you just end up feeling lonely again tegetanga ni changing trends abantu abange bachakire gokobi amangana y'abasongo amangana ngumbu gukwana n'ensoko TV mu basorero nigo abasaya aho bate babuna ekiya kogera bagira mono no ko babuna bayise gukwana mechando babwate asabasani nigo babayise gosekererwa gose gutangaswa. Most of them prefer to be lonely because gine wako na wenye wanaogopa kushare vitu zenye wanapitia alafu kuna vitu zingine pia like tuseme kama maybe mwanafunzi amepata kitu kama mimba maybe the first time ana feel like hii kitu ni mbaya na itakuwa disappointing kwa wanafunzi wenzao ama mzazi so atakaa tu hatasema ananake nigo bono abasaya basemigo ko batebya Bible emechanderi babwate ribakwanirwe bunenchire yemo yogokiania ebikoro byo kwerusyo bugima gwetera so gutwara ebirengererio faku eka watoto like waji express unaeka mtoto friendo akiwa na shida anasema mtoto akija shule ama akitoka unafaa kumwambia kuna mashida tu unaweza patana nayo kama mtoto lakini ukipatana nayo unafaa kusema ekanisa nero nebwateri bagaria bene ryo kobasemia abantu bonsi nabo igabasaye niko bono abasaye niko bairwe obosemi buna niko babwendete ko swase bikundi obechikanisa elinde baegwe bosemia. The church and the parents should play a big role in guiding us the youths kwa sababu we all look upon them for guidance and everything since wamekuwa na bado wako na kuna mengi wameona yenye sisi hatujaona. Wanafunzi wanafaa kwenda church alafu church leaders wanafaa kuguide pia wanafunzi na watoto venye wanafaa kukaa na wenzao na Bible ni kubabonete ko baika abana babange na kubakwanira ero bamanyi buname cyane kibabwate iyo eragere bebe kale nabande Bible baminto babwana neto Bible no muntu ora sensitive Bible nabakomanya umwana waye mnare Bible baminto tobwante mwato bekamo mogo tutigari cinga kichiri tutari kwenyara cinga kichiri asenga tutari kokare kwenda tutari kwa bamona ino mogo totiga abayiboli nainwe karo mwaro lenga abana baino bakirire babekamo mwara abasemi mwabatebinga umwana abwene toko bayana iga wazazi wanafaa kuwa close to watoto wao wanafaa eka watoto like waji express abasaya bano nigo banyera ko bakwego basemia buna ekero babwate emechande yonse nigo babonete gukwana na ande talinga no gukira igiye kugerana nake bakorera gweita ananake nigo batebigunga mbuya bagenda no nase chikanisa baso ase bikundi ino banyako bagosemigwa chinjera cyo komenya ingo reporter ya Ensoko TV kurwaga igaso bugatagati mu Chobosongo iretariane Wycliffe Orenge.